Турӑ тӗнчене питӗ юратнӑ пирки хӑйӗн пӗртен-пӗр ывӑлне панӑ. Ӗненекенсем ан пӗтчӗр, ӗмӗрлӗхех пурӑнччӑр тенӗ. Вӑл ӑна ҫӗр ҫине тӗнчене суд тутӑр тесе яман, ун урлӑ тӗнче ҫӑлӑнтӑр тесе янӑ. Паян Иисус Христос вӗрентӗвне ӗненекенсен шучӗ миллиардран та иртет. Ҫав вӗрентӗве тӑватӑ Евангели упраса хӑварнӑ. Вӗсем пулса иртнӗ пӗр япаланах кӑшт уйрӑмрах каласа параҫҫӗ пулсан, ку Христос историне йӑлтах Лука ҫырнӑ Евангелирен илнӗ. Хисеплӗ Феофил, пулса иртнӗ ӗҫе лайӑх тӗпчесе пӗлсе ҫак вӗрентӳ тӗрӗссине пӗлтермешкӗн сана йӗрки-йӗркипе ҫырса паратӑп. Август Кесар Рим императорӗ пулнӑ кунсенче Аслӑ Ирод иудейсен патши пулнӑ хушӑра Турӑ Гавриил ангела Назаретри таса хӗр патне янӑ. Ан хӑра, Мария, эсӗ Турӑран тивлет тупрӑн. Акӑ эсӗ йывӑр ҫын пулӑн, ывӑл ача ҫуратӑн, ӑна Иисус ятлӑ хурӑн. Мӗнле ун пек? Эпӗ таса хӗр. Сан ҫине таса сывлӑш анӗ, ҫӳлти Туррӑн хӑвачӗ витсе тӑрӗ. Ҫавӑнпа ҫуралакана Турӑ ывӑлӗ тесе калӗҫ. Вара Мария Елизавета патне кайнӑ. Унӑн та хӑй ҫамрӑк мар пулин те ҫие юлнӑ. Елизавета! Мария! Йӑмӑкӑм ман! Пур хӗрарӑмсенчен те мухтавлӑ эс. Санран ҫуралакан ача та мухтавлӑ. Сассу ман хӑлхана кӗрсенех ман ӑшри ачам савӑнса вылянчӗ. Манӑн чунӑм Турра аслӑлать. Манӑн кӑмӑлӑм ҫӑлакан Туррӑмшӑн савӑнать. Малашне мана пур халӑхсем те мухтӗҫ. Рим императорӗ Август Кесар Галилейӑпа Иудей ҫӗрӗсенчи пӗтӗм халӑха шута илсе ҫырса хума хушнӑ. Кашни ҫынна хулара-и ялта ашшӗ-амӑшӗ ҫуралнӑ вырӑнта ҫырмалла. Мария. Мария хӑйӗнпе ҫураҫнӑ Иосифпа ҫырӑнма Вифлеема килнӗ. Вифлеемра вӗсене валли вырӑн тупӑнман, ҫавӑнпа ҫӗр каҫма выльӑх витине вырнаҫнӑ. Ку таврара кӗтӳҫӗсем пулнӑ, вӗсем сурӑхсем кӗтнӗ. Сасартӑк кӗтӳҫӗсен умне ангел пырса тӑнӑ та вӗсене Турӑ мухтавӗ ҫутатса янӑ. Паян Давид хулинче сире ҫӑлакан Христос ҫуралчӗ. Вара кӗтӳҫӗсем сырӑш ҫинче выртакан тин ҫуралнӑ ачана курнӑ. Ӑна курсан вӗсем ҫӑлакан ҫурални ҫинчен ырӑ хыпар сарнӑ. Сакӑр кунтан ача ӳтне касма вӑхӑт ҫитсен ӑна Иисус тесе ят хунӑ. Вара Турӑ умне тӑратма Марийӑпа Иосиф ӑна Иерусалима илсе кайнӑ. Чиркӳре вӗсем Симеон ятлӑ ватӑпа тӗл пулнӑ. Таса сывлӑш ӑна Христоса курмасӑр вилӗм курмӑн, тенӗ. Халӗ эс мана Турӑҫӑм хӑв каланӑ пек ирӗке яратӑн. Эсӗ чӑн та ҫӑлакан иккенне хам куҫсемпе куртӑм. Ку ачана Турӑ суйласа илнӗ. Иксӗр те тивлетлӗ пулӑр. Турӑ законӗ тӑрӑх пурне те туса пӗтерсен, вӗсем Иерусалимран Назарета таврӑннӑ. Иисус вуникӗ ҫулта чух Иосифпа Мария ӑна Иерусалима Мӑнкун праҫникне илсе кайнӑ. Праҫник кунӗсем иртсен киле таврӑннӑ чух Иисус ача Иерусалима тӑрса юлнӑ. Ӑна шыраса каялла хулана таврӑннӑ. Виҫӗ кунтан ӑна чиркӳре тупнӑ, вӑл унта раввинсем хушшинче ларнӑ. Кам ачи ҫавнашкал ыйтусем парать? Вӑл Назаретран, эпир ӑна хамӑрпа тесе шутланӑ. Каҫарӑр ӑна хӑюллӑскере. Пурте унӑн ӑсӗнчен тӗлӗннӗ. Ачам, мӗн турӑн эс пире капла? Аҫу та эпӗ те тем пек хуйхӑрса шырарӑмӑр сана. Ма шыранӑ мана? Эпӗ хам аттеме тивӗҫ ҫӗрте пулмаллине пӗлместӗп-им? Иисус вӗсемпе Назарета таврӑннӑ. Ӑслӑланнӑҫем ӑслӑланнӑ, Турӑ кӑмӑлне те, ҫынсен кӑмӑлне те килнӗ. Тиверий Кесар патшана ларсан вунпиллӗкмӗш ҫулта Иудейра Понтий Пилат пуҫлӑхра тӑнӑ чух, Галилейӑра Ирод пуҫ пулса тӑнӑ чух, пуп пуҫлӑхсенче Аннӑпа Каиафа чух, Иоанна пушӑ хирте Турӑ сӑмахӗ ҫитнӗ. Вӑл вара Иордан шывӗ таврашӗнче ҫылӑх каҫарттармашкӑн шыва кӗме вӗрентсе ҫӳренӗ. Ҫылӑхӑрсенчен тасалӑр, ӳкӗнӗр, Турӑ ҫылӑхӑрсене каҫарӗ. Исаия пророк хӑй кӗнекинче ҫапла ҫырнӑ: Пушӑ хирте сасӑ чӗнет, Турӑ валли ҫул хатӗрлӗ. Ун валли тӳрӗ ҫул туса хурӑр. Кирек хӑш лап ҫӗрте тулса тӑтӑр. Кирек хӑш сӑрт-ту та лутралантӑр. Чалӑш тӗлӗсем тӳрленччӗр, тикӗс мар ҫулсем якалччӑр. Вара пур ҫын та Турӑ ҫӑлнине курӗ. Мӗн тумалла пирӗн? Кала эс пире мӗн тумалла пирӗн? Эсир ҫӗлен ҫурисем! Мӗн тума хушатӑн эсӗ пире? Хуш пире, ҫул кӑтарт, ӑҫта каймалла? Камӑн икӗ тумтир пур, эрне пачах ҫуккине пар. Камӑн ҫимӗҫ пур эсӗ те ҫуккине пар. Вӗрентекен, эпир налук пуҫтаратпӑр. Мӗн тумалла пирӗн? Ытлашшине илме кирлӗ мар. Пирӗн пирки мӗнле? Пирӗн мӗн тӑвас? Никамран та вӑйпа укҫа туртса ан илӗр. Никама та нихҫан та ан элеклӗр. Мӗн панипе тутӑ пулӑр. Кала-ха, эсӗ Христос? Эпӗ сире шыва кӗртӗп. Анчах тепри манран тем пек хӑватли килет. Эпӗ унӑн урине салтма та тивӗҫ мар. Вӑл сире таса сывлӑшпа тӗне кӗртӗ, кӗреҫепе сулса ярӗ те йӑлтах тасатӗ. Анкартине тасатса туллине кӗлете хурӗ. Иисус ҫине кӑвакарчӑн пек курӑнса таса сывлӑш аннӑ. Пӗлӗтрен эсӗ манӑн савнӑ ывӑлӑм, манӑн ирӗкӗм сан ҫинче, тени илтӗннӗ. Иисус хӑйӗн ӗҫне пуҫланӑ чух 34 ҫулта пулнӑ. Таса сывлӑшпа хӑватланса Иордан патӗнчен таврӑннӑ та сывлӑш ӑна пушӑ хире илсе кайнӑ. Ӑна 40 кун шуйттан сӑнанӑ. Ҫав кунсенче вӑл нимӗн те ҫимен. Шуйттан ӑна ҫапла каланӑ: Эсӗ Турӑ ывӑлӗ пулсан ҫакӑ чула ҫӑкӑр пулма хуш. Этем ҫӑкӑрпа ҫеҫ мар Турӑ сӑмахӗсемпе те пурӑнать. Шуйттан ӑна ҫӳллӗ ту ҫине илсе кайса тӗнчери мӗнпур патшалӑхсене кӑтартнӑ. Ҫаксене тытса тӑма пурне те сана парӑп. Вӗсем ман алӑра. Кама парас тетӗп, ҫавна паратӑп. Эсӗ мана ӳксе пуҫҫапсассӑн пурте вӗсем санӑн пулӗҫ. Хӑвӑн Турруна пуҫҫапса тӑр, пӗр ӑна анчах пӑхӑнса тӑр тесе ҫырнӑ. Унтан Шуйттан ӑна Иерусалима илсе кайнӑ та чиркӳ ҫине тӑратнӑ. Эсӗ Турӑ ывӑлӗ пулсан ҫакӑнтан аялалла сик, мӗншӗн тесен Турӑ хӑй ангелӗсене сана сыхлама хушӗ. Вӗсем сана алӑ ҫинче илсе ҫӳрӗҫ, уруна чула та перӗнтермӗҫ. Тата ҫапла каланӑ: Хӑвӑн Турруна ан илӗрт тенӗ. Иисус хӑй ӳснӗ хулана Назарета таврӑннӑ. Сывӑ-и? Сывах-та. Иисус яланхи пекех шӑматкун синагогӑна кайнӑ. Унта ӑна Исаия пророк кӗнекине вулама панӑ. Турӑ сывлӑшӗ ман ҫийӗмре. Вӑл мӗскӗнсене ырӑ хыпар пӗлтерме мана суйларӗ. Тыткӑнрисене хӑтарни, суккӑрсене куракан туни ҫинчен, асапланакансене ирӗке кӑларни, ырлӑх кӑтартас вӑхӑт ҫитни ҫинчен пӗлтерме ячӗ. Питӗ лайӑх калать. Эпӗ вуланӑ кӗнекери сӑмахсем паян вырӑна килчӗҫ. Вырӑна килчӗҫ? Кӗлӗ туни кӑна пурнӑҫа кӗртме пултарӗ. Мӗнле пӗлме пулать кӑна? Паллах, эсир мана эмелҫӗ хӑнаху сиплетенине аса илтерӗр. Капернаумра мӗн тунине кунта туса кӑтарт тейӗр мана. Чӑн калатӑп, пророка хӑй ҫуралнӑ ҫӗршывра хисеплемеҫҫӗ. Ҫак сӑмахсем Турӑ Иисуса пил парса ҫынсене хӑтарма янине палӑртнӑ. Анчах еврейсем ӑна хӑтаракан вырӑнне йышӑнман, хуларан хӑваласа кӑларнӑ. Унтан тӗртсе ярас шутпа ӑна ту ҫине илсе кайнӑ. Анчах Христос халӑх витӗр ирӗклӗ утса тухса кайнӑ. Вара Галилейӑри Капернаума пырса ҫитнӗ. Рим оккупанчӗсен пусмӑрлӑхӗ нихҫанхинчен те вӑйлӑрах пулнӑ. Ҫынсем пусмӑрҫӑсенчен хӑтаракана тӳсеймесӗр кӗтнӗ. Мир сана. Мир вӗрентекенӗм. Ҫирӗп-и санӑн кимӗ, Симон? Аптрамасть. Вӑл мӗн пире пӑрахасшӑн? Хама пире, хама! Иисус кала пире! Пӗррехинче икӗ ҫын чиркӗве кӗл тума кӗнӗ. Пӗри фарисей, тепри налук пухакан. Фарисей кӗл тума пуҫланӑ. Тавтапуҫ сана. Эпӗ ҫӑткӑн та, ҫаратакан та мар, ыттисем пек аскӑнланса та ҫӳреместӗп. Тавтапуҫ сана эпӗ ҫак налук пухакан пек пулманшӑн. Эрнере икӗ хут типӗ тытатӑп. Ӗҫлесе тупнин вунӑ пайне Турра паратӑп. Налук пухакан вара куҫне уҫса тӳпенелле пӑхма та хӑяйман. Кӑкӑрне ҫапса ҫапла анчах каланӑ: Турӑҫӑм, хӗрхенсем ҫылӑхлӑ ҫынна. Калатӑп сире, фарисей мар, налук пухакан Турӑран каҫару илнӗ, мӗншӗн тесен хӑйне асла хуракан кӗҫӗне юлӗ, хӑйне кӗҫӗне хуракан асла тухӗ. Тарӑнрах ҫӗре ишсе кӗрер-ха. Унта пулӑ тытма тетелӗрсене карса хурӑр. Вӗрентекенӗм ҫӗрӗпе асапланса та тытаймарӑмӑр. Эсӗ ыйтатӑн пулсан, тетелӗме каран эппин. Яков! Иоанн! Яков, Иоанн! Илсе килӗр килтӗр кунта! Пулӑшӑр пире пулӑшма хӑвӑртрах! Эпир пултараймастпӑр, эпир ӗҫлӗ. Ку ҫитет, ку ҫителӗклех. Хӑвар мана вӗрентекен. Эпӗ ҫылӑхлӑ. Ан хӑра. Малашне ҫынсене тытма пуҫлӑн. Килӗр ман пата, манӑн сӑмахсене итлӗр, вара сирӗн чунӑр чӗрӗ пулӗ. Турра ӑна тупма май пур чухне шырӑр, вӑл ҫывӑхра чух чӗнсе илӗр ӑна. Таса мар ҫын кукӑр ҫула пӑрахтӑр, саккуна пӑсакан усал шухӑша Турӑран канаш ыйттӑр. Вӑл ырӑ, пур ҫылӑха та каҫарать. Вӑл килет. Иисус, Иисус! Ыйтатӑп сана, ҫӑл ман хӗре, хӗрхен ӑна. Вӑл вуникӗ ҫулта кӑна анчах вилет. Пулӑш, кӗр ман пата. Яир, итле-ха. Сан Иисус! Ан чӑрмантар вӗрентекене. Ан хӑра. Ӗнен кӑна вӑл пурӑнӗ. Вӑл вилмен. Ан йӗр, ҫывӑрса кайнӑ ҫеҫ. Ачам, тӑрсам. Ҫиме парӑр ӑна. Мӗн пулса иртнине никама та ан калӑр. Ҫак ӗҫ хыҫҫӑн Иисус хула хапхи патӗнче куланай пухса ларакан Левий Матфее тӗл пулнӑ. Утман хыҫҫӑн. Иисус ту ҫине кӗлтума улӑхнӑ та ҫӗр каҫичченех Турра кӗлтуса тӑнӑ. Тул ҫутӑлсан вӗренекенӗсенчен вуниккӗшне апостол ятне панӑ. Хӑй Петр тесе ят хунӑ Симона, унӑн шӑллӗне Андрее, Иакова, Иоанна, Филипа, Варфоломее, Матфее, Фомана, Алфей ывӑлне Якова, Зилот теекен Симона, Иаков тӑванне Иудӑна тата Иуда Искариота, кайран Христоса сутаканскере. Мӗскӗн кӑмӑллисем телейлӗ, сире Турӑ патшалӑхӗ пулӗ. Выҫӑ пурӑнакансем телейлӗ, эсир тутӑ пулатӑр. Йӗрекенсем телейлӗ, эсир савӑнса хӗпӗртӗр. Ҫынсем сире этем ывӑлӗшӗн курайми пулсан, эсир телейлӗ пулӑр. Ҫав кун килсе ҫитсен эсир савӑнӑр. Пӗлӗт ҫинче сире пысӑк сӑвап пулӗ. Вӗсен ашшӗсем те пророксене ҫапла тунӑ. Вунулттӑ, 17, 18, 19, 20. Мӗн пурри йӑлтах. Мӗнле вӑл мӗн пурри Хуйхӑ йӑлтах? сире пурне те пуяннисене. Эсир ӗнтӗ савӑнса юлнӑ. Вӑл пуян пуласшӑн мар, вӑл ӑсран тайӑлнӑ. Хуйхӑ сире халь кулакансем. Часах хуласа ерӗр. Хуйхӑ сире мухтакана итлекенсене. Вӗсен ашшӗсем те суя пророксене ҫапла тунӑ. Сире пурсӑра та калатӑп, хӑвӑн тӑшманна юрат. Хӑвна кураймана эсӗ ырлӑх сун. Ылханакана ырӑ сун. Хӑвна пӗр енчен ҫупса ярсан, тепӗр енне ҫавӑрса пар. Тумтирне хывса илекене кӗпӳне илме те ан чар. Хӑвӑнтан ыйтакана кирек кама та пар. Хӑвӑнне илнӗ ҫынтан каялла ан шыра. Хӑвӑршӑн ҫынна мӗн тутарасшӑн, вӗсемшӗн те ҫавнах тӑвӑр. Хӑвӑра юратакансене ҫеҫ юратсан сӑвап пуласса ан кӗт. Ҫылӑхлисем те ҫапла тӑваҫҫӗ. Хӑвӑра ырӑ тӑвакансене ҫеҫ ырӑ тусан мӗншӗн сӑвап пуласса кӗтет? Мӗнле сӗртӗнме хӑять вӑл? Калаҫма пултарать вӑл унпа. Йӗрӗнчӗк. Ҫук. Тӑшманӑрсене юратӑр. Ырлӑх тӑвӑр. Яланах кивҫен парӑр. Вара сире сӑвап пулӗ. Вара ҫӳлти Туррӑн ывӑлӗсем пулӑр. Вӑл ырӑ тӑвакансемшӗн те усаллисемшӗн те ырӑ. Аҫӑр пекех эсир те ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Ҫӑлсам пире Иисус! Ан айӑплӑр, хӑвӑра та айӑпламӗҫ. Ан хурлӑр, хӑвӑра та хурламӗҫ. Каҫарӑр, хӑвӑра та каҫарӗҫ. Ертсе кай пире, Иисус! Хӑвӑр мӗнле виҫепе виҫӗр, хӑвӑра та ҫав виҫепех виҫсе парӗҫ. Суккӑр суккӑра ҫавӑтса ҫӳрет-и? Вӗсем иккӗшӗ те шӑтӑка кӗрсе ӳкмӗҫ-и? Мӗншӗн эсӗ тӑванун куҫӗнчи турата куратӑн, хӑвӑн куҫри пӗренене асӑрхамастӑн? Ертсе кай пире, вӗрентекен! Пирӗнпе пул, Турӑҫӑм! Сана кӑкӑр ӗмӗрте, Турӑҫӑм! Сана кӑкӑр ӗмӗрте ӳстернӗ амӑшӗ телейлӗ! Турӑ сӑмахне илтсе ӑна тытса тӑракансем телейлӗ. Ман пӗлесчӗ ӑна. Юсуна хытаракан тесе шутлатӑн? Фарисейсенчен пӗри Иисуса апат ҫиме чӗннӗ. Иисус фарисей килне кӗрсе юнашар апат ҫиме ларнӑ. Кайӑр, ачасем, кайӑр, вӑхӑт. Эсир илтрӗр-и? Кайӑр. Вӗсем алхаснӑ пулчӗҫ ҫапла-и? Мӗн тӑвать вӑл кунта? Енчен те вӑл чӑннипех пророк пулсассӑн хӑйне мӗнле хӗрарӑм сӗртӗннине пӗлетчӗ ку хӗрарӑм ҫылӑхлӑ. Эп вӑл камне пӗлетӗп, Симон. Халӗ вара итле мана. Икӗ ҫын пӗр ҫынна парӑмлӑ пулнӑ. Пӗри 500 динари, тепри 50. Анчах вӗсем парӑма татайман. Лешӗ иккӗшне те каҫарнӑ. Хӑшӗ ӑна ытларах юратӗ? Хӑшне ытларах каҫарнӑ, ҫав ытларах юратӗ. Тӗрӗс каларӑн. Пӑх-ха ун ҫине. Эп сан ҫуртна килтӗм. Эс урасене ҫума шыв памарӑн. Вӑл ман урасене куҫҫулӗпе ветсе ҫӳҫӗпе шӑлса типӗтрӗ. Эс мана малтанах чуп тумарӑн. Вӑл ман урасене чарӑнмасӑр чуп тӑвать. Эсӗ пуҫа сӗрме ҫу та памарӑн. Вӑл ман урамсене те ҫу сӗрчӗ. Вӑл нумай юратрӗ. Ҫавӑншӑн ҫылӑхӗсем те нумай каҫарӑнаҫҫӗ. Кама сахал каҫараҫҫӗ, ҫав сахал юратать. Сан ҫылӑхусем каҫарӑн. Ӗненни ҫӑлчӗ сана, лӑплансам. Эпӗ, эпӗ. Иисус ялсем, хуласем тӑрӑх Турӑ Патшалӑхӗ ҫинчен ырӑ хыпар каласа ҫӳренӗ. Унпа пӗрле вуникӗ апостол тата хӑй сыватнӑ хӗрарӑмсем пулнӑ. Магдалина теекен Мария, Ирод суртне пӑхса тӑракан Хуса арӑмӗ Иоанна тата Сусанна. Галилея пуҫлӑхӗ Ирод шыва кӗртекен Иоанна хӑйӗн кинне качча илнӗ пирки сивленӗшӗн тӗрмене хуптарнӑ. Вара эпир хула хапхи патне ҫитнӗ чух вилнӗ ҫынна ҫӗклесе тухрӗҫ. Вӑл пӗр арӑмӑн пӗртен-пӗр ывӑлӗ пулнӑ. Иисус ҫав тӑлӑх арӑма курсан ӑна ҫав тери хӗрхеннӗ. Унтан вӑл тупӑка сӗртӗнсе ҫапла каланӑ: «Ачам, сана калатӑп, тӑр!» тенӗ. Вилнӗ ҫын чӗрӗлнӗ, Иисус ӑна амӑшне панӑ. Ыйтунран эпир пурте кӗтекен эсӗ-и те Е урӑххи килӗ пирӗн пата. Вӗрентекен. Вӗрентекен. Иоанн пире ыйтма ячӗ. Эпир пурте кӗтекен эсӗ-и е пирӗн пата урӑххи килӗ? Кай та мӗн курни-илтнине каланӑ. Суккӑррисем кураҫҫӗ, уксаххисем ҫӳреҫҫӗ. Ман пирки иккӗленменнисем телейлӗ. Ҫӗкле мана. Кил хулпуҫҫи ҫине. Халь куратни? Халь Иисуса куратӑп. Хире тырӑ акакан тухнӑ. Хӑш-пӗрчи ҫул хӗррине ӳкнӗ, вӗсене таптанӑ кайӑксем ҫинӗ. Хӑшӗ чуллӑ ҫӗре ӳкнӗ. Вӗсем шӑтса тухнӑ та пӗтӗмпех типсе кайнӑ, мӗншӗн тесен нӳр пулман. Хӑшӗ ҫумлӑ ҫӗре ӳкнӗ. Ҫум ӳссе ҫитӗнсен ӑна пусса илнӗ. Хӑшӗ тата ырӑ ҫӗре ӳкнӗ. Вӑл шӑтса ӳссен пӗр пӗрчӗрен ҫӗр пӗрчӗ пулнӑ. Вӗрентекен, мӗншӗн эс халӑха ялан юмахпа вӗрентетӗн? Турӑ патшалӑхӗн пӗлми ӗҫӗсене сире пӗлмелле тунӑ. Ыттисемшӗн ҫавсене юмахпа каламалла. Вӗсем пӑхсан та курмаҫҫӗ, илтсен те ӑнланмаҫҫӗ. Ку юмах акӑ мӗне пӗлтерет. Вӑрлӑх тени Турӑ сӑмахӗ пулать. Ҫул хӗррине ӳкнӗ вӑрлӑх итлекенсем. Анчах ӗненсе ан ҫӑлӑнаҫчӑр тесе вӗсем патне шуйттан пырать те Турӑ сӑмахне илсе каять. Чул ҫине ӳкнӗ вӑрлӑхсем вара сӑмаха илтсен савӑнакансем. Анчах тымарсӑр вӗсем. Вӗсем нумайлӑха ӗненмеҫҫӗ. Тымарланайман ӗненӳ час манӑҫа тухать. Ҫумлӑ ҫӗре ӳкнӗ вӑрлӑх ҫавӑ, ҫынсем илтеҫҫӗ. Анчах тӗрлӗ шухӑшпа, пуянлӑхпа хупланаҫҫӗ те усӑ тӑваймаҫҫӗ. Вӗсем ҫимӗҫ памаҫҫӗ. Ырӑ ҫӗре ӳкнӗ вӑрлӑхсем сӑмаха илтсен ӑна ырӑ, таса чӗрере тытса тӑрса тӳсӗмлӗхпе ырӑ кӳрекенсем. Ҫуртана ҫутса никам та хупласа хумасть, вырӑн айне те лартмасть. Кӗрекенсем ҫутӑ курччӑр тесе ӑна ҫурта вырӑнӗ ҫине лартать. Вӑрттӑн туни курӑнмасӑр юлни нимӗн те ҫук. Пытарӑнса тӑраканни те тухмасӑр юлни ҫук. Мӗн илтнине астуса тӑрӑр. Камӑн пур, ӑна парӗҫ. Камӑн ҫук, унӑнне пулӗ тесе ӗмӗтленине те туртса илӗҫ. Вӗрентекен, аннӳпе тӑванусем сана урамра кӗтеҫҫӗ. Курасшӑн сана. Манӑн аннем тӑванӑмсем Турӑ сӑмахне туса пыракансем. Пӗррехинче Иисус хӑйӗн вӗренекенӗсене ҫапла каланӑ: «Атьӑр кӳлӗ леш енне каҫса каяр», тенӗ. Ишсе пынӑ чухне Иисус ҫывӑрнӑ. Вӗрентекен! Вӗрентекен! Иисус! Эпир пӗтетпӗр! Вӗсем хупласа хураҫҫӗ. Эпир пурте путатпӑр. Ҫӑл пире вӗрентекенӗм! Эпир ҫӑлӑнтӑмӑр! Сирӗн ӗненӳ ӑҫта? Вӗсем Галилейӑпа хирӗҫле выртакан Гадар ҫӗрне ишсе пынӑ. Иисус, ҫӳлти Турӑ ывӑлӗ. Мӗн кирлӗ сана манран? Мӗн кирлӗ? Ан асаплантар мана! Мӗн ятлӑ эсӗ? Легион. Ыйтатӑп сана, тӗпсӗр тамӑка ан яр пире. Сысна кӗтӗ, хутшӑнтар пире. Эс сысна кӗтӗвне. Усал сывлӑшсем ҫын ӑшӗнчен тухнӑ та сыснасен ӑшне кӗнӗ. Тасалӑр кунтан! Эсӗ тухатмӑш! Тасал! Тасал кунтан! Тасалӑр! Тасалӑр! Эпӗ санпа пыратӑп. Кирек ӑҫта та пыма ирӗк пар. Таврӑн та Турӑ мӗн тунине каласа кӑтарт. Иисуспа унӑн вӗренекенӗсем Виссаидӑналла ҫул тытнӑ. Нумай ҫынсем мӗн пулса иртнине пӗлсе вӗсем хыҫҫӑн кайнӑ. Каҫкӳлӗм Петр ҫапла каланӑ. Вӗрентекен, ҫынсене тытса ан тӑр, таврари ялсене ҫӗр выртма кайччӑр та ҫиме тупчӑр. Кунта эпир пуш хирте-ҫке. Вӗсене эсир ҫиме парӑр. Пирӗн пилӗк ҫӑкӑрпа икӗ пулӑсӑр пуҫне нимӗн те ҫук. Выҫлӑхра пире тӑрантарнӑшӑн, ҫӑкӑр тупса панӑшӑн хамӑрӑн ҫӳлти Турра тав тӑвар. Мана кам вырӑнне хураҫҫӗ? Шыва кӗртекен Иоанн вырӑнне хӑшӗ Илья тесе шутлать, теприсем вара чӗрӗлсе тӑнӑ авалхи пророк ҫӗр ҫине килнӗ теҫҫӗ. Эсир мӗнле? Кам вырӑнне хуратӑр? Эсӗ пирӗн Христос. Кун ҫинчен никама та ан калӑр. Этем ывӑлӗ асап курӗ ӑна йышӑнмӗҫ тата. Вӗлерӗҫ те ӑна. Анчах вӑл виҫҫӗмӗш кунне чӗрӗлсе тӑрӗ. How clearly the sky with its glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Кам манпа пӗрле каять? Эпӗ санпа пырӑп, вӗрентекен. Анчах мана унччен килтисемпе сывпуллашма ирӗк пар. Аллине акапуҫ тытса каялла ҫаврӑнса пӑхакан Турӑ патшалӑхӗшӗн шанӑҫлӑ мар. Манпа пырас текен хӑй ирӗкне пӑрахтӑр та хӗресне илсе ман хыҫҫӑн пытӑр. Кам хӑй чунне усрас тет, ҫухатӗ ӑна. Кам хӑй чунне маншӑн ҫухатӗ, вӑл сыхӑ усрӗ ӑна. Ҫын тӗнчене тытса тӑрасшӑн хӑйне ҫухатсан, ӑна мӗн усӑ пулӗ? Кам манран, ман сӑмахсенчен вӑтанать, унран этем ывӑлӗ те хӑй мухтавӗпе ашшӗн святой ангелсен мухтавӗпе килсен вӑтанӗ. Чӑн калатӑп сире, сирӗн хушӑран та хӑшӗ-пӗри Турӑ патшалӑхне курмасӑр вилмӗҫ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Иисус Иоанна, Иакова тата Петра илсе ту ҫине кӗлтума хӑпарнӑ. Кӗлтунӑ чухне унӑн сӑнӗ улшӑннӑ, тумтирӗ йӑлтӑркка шурӑ пулса кайнӑ. Сасартӑк икӗ авалхи пророк, Моисейпа Илия, тӳпе мухтавӗпе пырса тухнӑ. Турӑ мӗн тума хушнине тӑван. Эсӗ Иерусалимра вилетӗн. Ту ҫинчен аннӑ чух Петр Иисуса каланӑ. Вӗрентекен, мӗнле лайӑх эпир пурте пӗрле пулни. Виҫӗ хӳшӗ тӑвӑпӑр. Сан валли. Петр ҫавна каланӑ чух вӗсене пӗлӗт хупласа илнӗ. Пӗлӗтрен «Ҫакӑ манӑн савнӑ ывӑлӑм, ӑна итлӗр» текен сасӑ илтӗнсен вӗренекенсем хӑраса ӳкнӗ. Вӗрентекен, вӗрентекен, ыйтатӑп пулӑшса ман ывӑла. Тархасшӑн, пулӑшса пыр. Вӑл ман пӗртен-пӗр-ҫке. Эп сан вӗрентекенсене пулӑшма ыйтрӑм. Вӗсем пултараймарӗҫ. Эх, ӗненмен пӑсӑлнӑ ӑру. Хӑҫанччен сирӗнпе пулса тӳссе пурӑнӑп сире. Илсе килӗ вӑлна. Тӗлӗнтермӗш вӑл. Кӗлтума вӗрент-ха, Иоанн ыттисене вӗрентнӗ пек. Ҫапла калӑр, эй, ҫӳлти аттемӗр, санӑн яту хисеплентӗр. Патшалӑху килтӗр. Ирӗкӳ ҫӗр ҫинче те ҫӳлти пекех пултӑр. Пире кирлӗ ҫӑкӑра куллен пурӑнмалӑх пар, пирӗн ҫылӑхсене каҫар. Уншӑн эпир хамӑра парӑмлисене каҫарӑпӑр, ҫылӑха ан кӗрт пире. Усал тӗселрен хӑтар. Ыйтӑр, ыйтсан парӗҫ сире. Шырӑр, тупатӑр. Шаккӑр, сирӗн умӑрта алӑк уҫӑлӗ. Ыйтакан кирек кам та илет. Шыракан тупатех. Шаккакан умӗн алӑк та уҫӑлатех. Сирӗн хушӑрта ывӑлӗ ашшӗнчен пулӑ ыйтсан, вӑл ӑна ҫӗлен парӗ-и? Ҫӑмарта ыйтсан скорпион парӗ-и? Ҫапла ӗнтӗ эсир хӑвӑр усал пулсан та ачӑрсене ырӑ тӑватӑр пулсан ҫӳлти аҫӑр ыйтакансене таса сывлӑш парӗ. Калатӑп сире, хӑвӑр чунӑршӑн мӗн ҫиес, хӑвӑр ӳтӗршӗн мӗн тӑхӑнас тесе ан хуйхӑрӑр. Мӗншӗн тесен чун ҫимӗҫрен, ӳт тумтиртен паха. Ҫӑхансем ҫине пӑхӑр-ха, вӗсем акмаҫҫӗ те, вырмаҫҫӗ те, вӗсен кӗлечӗсем те ҫук. Турӑ ҫапах та тӑрантарать вӗсене. Кам сиртен хӑй пӳне хӑй кӑшт ӳстерме пултарӗ. Пӗчӗк ҫӗҫе тӑваймастӑр пулсан, ыттишӗн мӗн тӑрӑшатӑр? Лилисем ҫине пӑхӑр-ха, вӗсем мӗнле ӳсеҫҫӗ. Ӗҫлемеҫҫӗ те, авӑрламаҫҫӗ те. Калатӑп сире, Соломон патша та вӗсем пек тумланма пултарайман. Эй, эсир, сахал ӗненекенсем кӑмакана пӑрахмалла курӑка та Турӑ ҫав тер тумлантарать пулсан, сире те тумлантарӗ. Хытӑрах ӗненекен ту. Сирӗн ӗненӗвӗр пӑрӑҫ пӗрчи чухлӗ ҫеҫ пулсан та, эсир ҫак йывӑҫа тымарпах тухса тинӗсе кайса лар тесен, вӑл сире итленӗ пулӗччӗ. Ултав килмесӗр пулас ҫук. Кам урлӑ ултав килет, ӑна хуйхӑ. Ҫак ачасенчен пӗрне улталиччен ултавҫӑ мӑйне арман чулӗ ҫакса тинӗсе пӑрахсан авантарах пулнӑ пулӗччӗ. Турӑ патшалӑхӗ мӗн евӗрлӗ? Ак мӗнлескер вӑл. Этем пӑрӑҫ пӗрчине илет те уй-хире акать. Ҫав пӗрчӗ шӑтса йывӑҫ пулать, унӑн турачӗсем ҫинче кайӑксем йӑва ҫавӑраҫҫӗ. Эп ӑнланмастӑп, мӗн ҫинчен калать вӑл? Мӗншӗн эсир ҫылӑхлӑ ҫынсемпе пӗрле ӗҫсе ҫиетӗр? Эмелҫӗ сыввисене кирлӗ мар, сывмарисене кирлӗ. Эпӗ сӑваплисене чӗнме килмен, ҫылӑхлисене ӳкӗнме чӗнме килнӗ. Турӑ. патшалӑх ҫинчен каласа пар, тата мӗн пур кунта? Ан хӑра, пӗчӗкҫӗ кӗтӗвӗм. Аҫӑр сире патшалӑх пама кӑмӑл турӗ. Пурлӑхӑра сутӑр та укҫине мӗскӗнсене валеҫӗр. Хӑвӑр валли пӗлӗт ҫине кивелми хутаҫпа иксӗлми мул хатӗрлесе хурӑр. Унта вӑрӑ та ҫывхараймасть, кӗве те ҫиеймест. Сирӗн мулӑр ӑҫта, кӑмӑлӑр та ҫавӑнтах пулӗ. Хӗрарӑм, эсӗ чир-чӗртен хӑтӑлатӑн. Курӑр, вӑл сисленчӗ, тӗлӗнтермӗш! Курӑр-ха, вӑл сисленчӗ, курӑр! Сывалчӗ, тавах сана! Пулса вӑл Турӑ упратӑр сана! Ултӑ кун пур, ҫав кунсенче тумалла. Чиртен сывалмашкӑн ҫав кунсенче килӗр, анчах та шӑматкун ан килӗр. Эй, юлташҫӑ! Сиртен кашни хӑвӑрӑн вӑкӑра е ашака шӑварма шӑматкун ҫавӑтса каймасть-и? Ак ҫакӑ Авраам хӗрне 18 ҫул шуйттан ҫыхса тӑраканскере шӑматкун хӑтарма тивӗҫлӗ марччӗ-и вара? Ырӑ вӗрентекенӗм, ӗмӗрлӗх пурнӑҫа кӗрес тесен мӗн тумалла? Мӗншӗн эсӗ мана ырӑ тетӗн? Никам та ырӑ мар, Турӑ анчах ырӑ. Заповедьсене пӗлетӗн-и? Ан аскӑнлан, ан вӗлер, ан вӑрла, суя суйса ан кӑтарт, аҫупа аннӳне хисепле. Эпӗ вӑл заповедьсене мӗн ачаранах туса пыратӑп. Тата акӑ мӗн ҫитеймест сана. Пурлӑхна сут та мӗскӗнсене валеҫсе пар. Вара мулу пӗлӗт ҫинче пулӗ. Ху ман хыҫӑмран ҫӳре. Эпир купцасем тата пуян. Пуян ҫынсене Турӑ патшалӑхне кӗме ҫав тери хӗн. Пуяна Турӑ патшалӑхне кӗрессинчен тӗвене йӗпҫӗрхи витӗр тухма ҫӑмӑлтарах. Кам ҫулланайӗ-ха? Этем тума пултарайманнине Турӑ пултарать. Турӑ патшалӑхӗ хӑҫан килмелле? Турӑ патшалӑхӗ сисӗнмелле килмӗ. Ӑна вӑл кунта, е авӑ унта тесе каламӗҫ. Турӑ патшалӑхӗ хӑвӑр ӑшӑрта вӑл. Кунсем килӗҫ, этем ывӑлӗ пурӑннӑ кунсенчен пӗрне те пулин курасшӑн пулӑр та, анчах кураймӑр. Ҫиҫӗм епле пӗлӗтӗн пӗр хӗрринчен тепӗр хӗррине ҫутатать, этем ывӑлӗ килесси те ҫапла пулӗ. Анчах унӑн малтан нумай асап курмалла пулӗ, ӑна ҫынсем те йышӑнмӗҫ. Турӑ законӗнчи пӗр йӗрке те пулин ҫухаличчен часрах пӗлӗтпе ҫӗр пӗтӗ. Нумай пророксемпе патшасем те эсир курнине курасшӑнччӗ те кураймарӗҫ. Эсир илтнине илтесшӗнччӗ те илтеймерӗҫ. Мӗн тӑвас-ха пирӗн? Законра мӗн ҫырнӑ? Мӗнле ӑнланатӑн эс ӑна? Турруна пӗтӗм чӗрӳпе, чунупа, вӑййупа, ӑсупа юрат тата ҫывӑх ҫынна хӑвна юратнӑ пек юрат. Тӗрӗс калан, ҫапла ту, ӗмӗрех пурнӑн. Ман ҫывӑх ҫыннӑм кам? Леш ҫар ҫыннисем мар. Кесарь кам? Пӗр ҫын Иерусалимран Иерохана кайнӑ. Вӑрӑ-хурахсем унӑн тумтирне сӳсе илнӗ те суранлатса вилес патнех ҫитерсе хӑварнӑ. Ҫав ҫулпах пӗр священник иртсе пынӑ. Вӑл ҫав ҫынна курсах иртсе кайнӑ. Ҫав ҫулпах чиркӳрен тухнӑ левит та иртсе пынӑ. Вӑл та ӑна выртаканскерне курсах малалла утнӑ. Самари ҫынни иртсе пынӑ чух ун патне пынӑ та ӑна курсан ҫав тери хӗрхеннӗ. Унӑн суранӗсене сӗрсе ҫыхнӑ та хӑй ашакӗ ҫине лартса хӑна килне илсе кайнӑ. Унта ҫӗрӗпех тӑрӑшнӑ уншӑн. Каяс умӗн Самария ҫынни кил хуҫине икӗ динари панӑ та аманнӑ ҫынна пӑхма ыйтнӑ. Каялла таврӑнсан, тенӗ вӑл, ытларах пӗтернине тӳлӗп. Ҫав виҫҫӗшӗнчен хӑшӗ вӑрӑ-хурахсене тӗл пулнӑ ҫыншӑн чи ҫывӑххи пулнӑ? Ӑна ырлӑх тӑваканни. Кай та ҫапла ту. Пӗчӗк ачасене ман пата килме ан чарӑр. Турӑ патшалӑхӗ ҫам пеккисемшӗн. Чӑн калатӑп сире. Кам Турӑ патшалӑхне ҫамрӑк ача пек йышӑнмасть, вӑл Турӑ патшалӑхне кӗреймӗ. Кам пӗчӗк ачана ман ятпа йышӑнать, вӑл мана та йышӑнать. Кам мана йышӑнать, вӑл Турра та йышӑнать. Чи пӗчӗкки вӑл чи пысӑкки шутланать. Мӗн пулса иртет кунта? Кунтан Назаретри Иисус иртсе кайрӗ. Иисус! Иисус! Хӗрхенсем мана чӑлаха! Хӗрхенсем! Мӗн кирлӗ сана манран? Манӑн курас килет. Куракан пул. Ху ненни ҫӑлчӗ сана. Эпӗ куратӑп. Эпӗ куратӑп. Эпӗ куратӑп. Унтан Иисус Иерусалима кайнӑ. Ҫул ҫинче ӑна пур ҫӗрте те халӑх ушкӑнӗ кӗтсе илнӗ. Унран ҫӑлӑнӑҫ ҫулӗ кӑтартма, Турӑ Патшалӑхӗ ҫинчен калама ыйтнӑ. Этем чӑн-чӑн пророк. Турӑҫӑм ҫӑлсам мана. Турӑҫӑм ҫӑлсам пире, тавах Турра. Тӗрӗс ҫул кӑтарт пире, Турӑҫӑм. Халӑх Иисуса вӗрентекен тата хушакан вырӑнне йышӑннӑ. Иерихонра Захей ятлӑ ҫын пулнӑ. Хунаву пухакан! Закке, ан часра. Паян ман сан ҫуртра пулмалла. Ман ҫуртра? Кам кӗрешӗн ун ҫуртне? Ӑҫтан паллать Иисус Закея? Итлӗр-ха. Итлӗр. Хам пурлӑхӑн ҫуррине мӗскӗнсене парӑп. Кама та пулин кӳрентернӗ пулсан, тӑватӑ хут ытла тавӑрса парӑп ӑна. Халӑх пухакан пухнӑ япалине каялла салатса пырать. Курман япала. Паян ҫак ҫуртӑн ҫӑлӑнас кунӗ ҫитрӗ. Мӗншӗн тесен вӑл та Авраам ывӑлӗ. Этем ывӑлӗ ҫухалнисене ҫӑлма килнӗ. Итлӗр. Эпир Иерусалима каятпӑр. Унта Турӑ ывӑлӗ ҫинчен калани пурнӑҫа кӗрӗ. Ӑна суя тӗн ҫыннисене парӗҫ. Вӗсем кулӗҫ унран, хур тӑвӗҫ ӑна, сурӗҫ ун ҫине. Ӑна хӗнесе вӗлерӗҫ. Вӑл виҫҫӗмӗш кунне чӗрӗлсе тӑрӗ. Этем ҫылӑхӗсемшӗн хӑйне вӗлерессе пӗлнӗ пулин те Иисус Иерусалима тухса кайнӑ. Пур ҫӗрте те вӑл килнӗшӗн савӑннӑ, ӑна пирӗн патша тесе чӗннӗ. Вӗренекенӗсене чар, сӑмах та ан хушчӑр вӗсем. Калатӑп сире, вӗсем чарӑнсан чулсем те кӑшкӑрса ярӗҫ вара. Мир сана, этем, сывлӑх! Иерусалим патне ҫывхарсан Иисус ун ҫине пӑхса йӗрсе янӑ. Хӑвна мӗнтен канӑҫлӑх килнине пӗлесчӗ санӑн, анчах вӑл сана курӑнмасть. Хӑрушӑ кунсем килӗҫ. Тӑшманусем сан тавра ҫӗр алтса ҫаврӑнӗҫ, ҫавӑрса илӗҫ сана. Хӑв килӗнте тустарса пӗтерӗҫ. Ачусене вӗлерӗҫ. Сан вырӑна чул ҫине чул та хӑвармӗҫ, мӗншӗн тесен эсӗ хӑвна ҫӑлма килнӗ вӑхӑта пӗлмерӗн. Ҫав кунсенче Иерусалимри таса чиркӳ суту-илӳ вырӑнӗ пекех пулнӑ. Пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр. Вунпиллӗк, вунулттӑ, вунҫиччӗ, вунсаккӑр, вунтӑххӑр. Манӑн ҫуртӑм кӗлӗ ҫурчӗ тесе ҫырнӑ. Эсир ӑна вӑрӑ-хурахсен вырӑнӗ туса хунӑ. Вӑрман выльӑхсем патне чупать. Чарӑр! Чарӑр! Хӑш-пӗрисем хушшинче Иисуса хирӗҫле ҫынсем пулнӑ. Вӗсене халӑх ӑна патша вырӑнне хуни килӗшмен. Эп пӗлтӗм нумайӑшӗ ӑна патша вырӑнне хураҫҫӗ. Патша? Мӗскӗнсен, вӑрӑсен патши. Курнӑ ун пеккисене. Вӗсем килеҫҫӗ те каяҫҫӗ. Манӑҫа тухаҫҫӗ. Ӑна Дашӑр, унӑн вӗренекенӗсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫынсем ӗненеҫҫӗ ӑна. Патша иккенне те ӗненеҫҫӗ. Асӑрхаттарма ирӗк парӑр. Йӗркене пӑснине халех чармасан эсир явап тытатӑр. Тен, вӑл тӗрӗс калать. Галилея ҫыннине чарма вӑхӑт. Ултавҫӑ пуп пуҫлӑхсене вӗсен суя вӗрентӗвне Иисус час-часах тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Ҫынсем ытларах ун хыҫҫӑн кайнӑ. Уншӑн ӑна тӑшмансем татах курайми пулнӑ. Пӗррехинче Иисус чиркӳре тӑлӑх арӑм икӗ вак укҫа хунине курнӑ. Ку паллах сахал. Урӑх параймастӑн-и? Чӑн калатӑп, ҫак мӗскӗн хӗрарӑм пуринчен те ытларах хучӗ. Мӗншӗн тесен ыттисем Турра парне ытлашши пуртан хучӗҫ. Ку ҫук пулсан та хӑйӗн мӗн пуррине пӗтӗмпех хучӗ. Кала-ха, ҫакна мӗн тивӗҫпе калатӑн? Кам ирӗк пачӗ сана? Малтан ман ыйтӑва хуравлӑр. Шыва кӗртме Иоанна этем хушнӑ-и е Турӑ? Мӗн калас пирӗн? Енчен те эпир Турӑ тесен, Иоанна мӗншӗн ӗненмерӗр тейӗ? Енчен эпир этем тесен, халӑх пире чулпа перӗ. Халӑх ӑна пророк тесе ӗненет. Ӑҫтан ун пек ирӗк пулнӑ унӑн? Эпӗ те каламастӑп ҫакна мӗн тивӗҫпе тунине. Пӗр ҫын иҫӗм ҫырли пахчи тунӑ та пахчаҫӑсене панӑ. Хӑй нумай вӑхӑта тухса кайнӑ. Ҫырлине татма вӑхӑт ҫитсен, тивӗҫлӗ пайне парса яччӑр тесе, чурине янӑ пахчаҫӑсем ӑна хӗнесе пӗтерсе нимӗнсӗрех кӑларса янӑ. Вӑл тепӗр чурине янӑ. Кусем ӑна та хӗнесе мӑшкӑл туса нимӗсӗрех янӑ. Виҫҫӗмӗш ҫуррине янӑ. Пахчаҫӑсем ӑна та хуса янӑ. Пахча хуҫи мӗн тӑвас ӗнтӗ ман? Хамӑн савнӑ ывӑлӑма ярса пӑхам тенӗ. Тен, ӑна курсан вӑтанӗҫ вӗсем. Пахчаҫӑсем унӑн ывӑлне курсан ҫапла каланӑ. Ку хуҫа ывӑлӗ. Вӗлеретпӗр те пурлӑх хамӑра юлӗ тенӗ. Малалла? Ӑна пахчаран илсе тухнӑ та вӗлернӗ. Пахча хуҫин мӗн тумалла ӗнтӗ ҫав пахчаҫӑсемпе? Вӑл ҫавсене вӗлерттерӗ те пахчине урӑххисене парӗ. Мӗне пӗлтерет-ха ҫак калав? Ҫурт тӑвакансем тиркесе пӑрахнӑ чул кӗтес никӗсӗ пулнӑ тесе ҫырнӑ. Ҫав чул ҫине ӳкекен кире кам та саланса кайӗ. Вӑл чул кам ҫине ӳкӗ, ӑна лапчӑтса пӑрахӗ. Вӗрентекен, эсӗ тӗрӗс вӗрентнине эпир пӗлетпӗр. Саншӑн пур ҫын та пӗрех, эсӗ пурне те чӑн Турӑ ҫулне вӗрентетӗн, эпир ӑна пӗлетпӗр. Кала-ха, пирӗн Рим императорне куланай памалла-и, памалла мар-и? Асӑрхан пулсан серепене лектересшӗн. Динарий кӑтартӑр-ха. Кам сӑнӗ, кам ячӗ ун ҫинче? Апла кесарӗнне кесаре парӑр, Турӑнне Турра парӑр. Тутлӑлла тунӑ ҫӑкӑр праҫникӗ ҫитсе пынӑ. Ӑна Мӑнкун тенӗ. Иисус Петрпа Иоанна Мӑнкун апач хатӗрлеме янӑ. Хам асап куриччен ҫак Мӑнкун апатне сирӗнпе пӗрле ҫиес килчӗ. Калатӑп сире, ӗнтӗ эп ӑна Турӑ патшалӑхӗнче пуличчен урӑх ҫимӗп. Турӑҫӑм пирӗн Турӑ, ҫӳлти Аттемӗр. Иҫӗм ҫырли парнеленӗшӗн тав. Ҫакна илӗр те пӗр-пӗрне валеҫӗр. Калатӑп сире, иҫӗм ҫырли эрехне эпӗ Турӑ патшалӑхӗ килмесӗр те ӗҫмӗп. Турӑҫӑм пирӗн Турӑ ҫӳлти Аттемӗр, ҫӑкӑр парнеленӗшӗн тав тӑватпӑр ҫакӑ манӑн ӳтӗм. Ӑна сирӗншӗн тытса параҫҫӗ. Ҫакна мана асӑнса тӑвӑр. Ҫак курка манӑн сирӗншӗн юхакан юнӑмпа хунӑ ҫӗнӗ сӑмах. Мана тытса параканӑн алли манпа пӗр сӗтел хушшинчех. Этем ывӑлӗ Турӑ ӗлӗк кӑтартса хунӑ ҫулпах пырать, анчах ӑна сутакан ҫынна хуйхӑ пулӗ. Пулма пултараймасть. Ку пулма пултараймасть. Сутӑнчӑк ятне кала. Сирӗн хушшӑрта асли кӗҫӗнни пек пултӑр. Пуҫлӑх тарҫӑ пек пултӑр. Хӑшӗ аслӑ? Кӗрекере лараканни, еҫлесе тӑраканни. Кӗрекере лараканни мар-и вара? Эпӗ сирӗн хушшӑрта ӗҫлесе тӑраканни ҫеҫ. Эсир мана йывӑр килнӗ чух ялан манпа пӗрле пултӑр. Мана аттем панӑ пек эпӗ те сире патшалӑх парса хӑваратӑп. Израилӗн вуникерӗвне суд тума престол ҫине ларатӑр. Пирӗн хушӑра сутӑнчӑк ҫук апла. Симон, Симон, тӑхта! Шуйттан сире ырӑпа усала уйӑрса пӗлме тулла алланӑ пек аллама ыйтрӗ. Эсӗ ӗненни ан иксӗлтӗр тесе кӗл турӑм. Эсӗ те ӳлӗмрен хуйкӗнсен тӑванусене вӑй пар. Турӑҫӑм, эпӗ саншӑн тӗрмене лекме те, вилме те хатӗр. Петр, сана калатӑп, кӗҫӗр автан автиччен эсӗ мана пӗлместӗп тесе виҫӗ хут тунӑн. Эпӗ сире хутаҫсӑр ура сирӗлсе янӑ чух мӗн ҫитмерӗ сире? Пире пурте ҫитрӗ. Халӗ камӑн михӗ хутаҫ пур ҫавсене илччӗр. Камӑн ҫуккӑ тумтирне суттӑр та хӗҫ илтӗр. Калатӑп сире, ман ҫинчен усал ҫынсемпе пӗр хисепе кӗртнӗ тесе ҫырнӑ. Ҫырни вырӑна килсе пӗтет ӗнтӗ. Кур-ха, кунта икӗ хӗҫ пур. Ҫит ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра пуп пуҫлӑхсем Иисусран мӗнле хӑтлас пирки канашлама пухӑннӑ. Ҫавӑн чух вуникӗ апостолӗсенчен пӗрин Иуда Искарионӑн ӑшне шуйттан кӗнӗ. Вӑл пуп пуҫлӑхсемпе Иисусран мӗнле хӑтӑлмалли ҫинчен калаҫса татӑлнӑ. Иисус Иерусалим хулине хӑварнӑ та Елеон тӑвӗ ҫине кӗлтума хӑпарнӑ. Улталанмалла ан пултӑр тесе кӗлтӑвӑр. Иуда Искариот Христоса 30 кӗмӗл укҫалла сутнӑ. Этем ҫылӑхӗсемшӗн вилӗм ҫывхарса пынине Иисус пӗлнӗ. Ҫавӑнпа вӑл кӗлтума пуҫланӑ. Эй, аттем, эсӗ ҫак куркана манран ирттерсе яма кӑмӑл тусанччӗ. Анчах манӑн ирӗкӗм мар, санӑн ирӗке пултӑр. Унӑн патне ҫӳлтен ангел анса лӑплантарнӑ ӑна. Ҫӗре ӳкекен Иисус тарӗ юн тумламӗсем пек пулнӑ. Мӗншӗн ҫывӑратӑр? Тӑрӑр. Кӗл тӑвӑр улталанмалла ан пулӑр. Иуда. Чуп тусах тытса паратӑн эс мана. Турӑҫӑм, хӗҫпе ҫапас мар-и пирӗн? Ан тивӗр, ҫитӗ. Тӗлӗнтермӗш. Мана тытма вӑрра тытма килнӗ пек хӗҫсемпе килтӗр-и? Эп сирӗнпе кашни кун чиркӳре пулнӑ, ман ҫие ал ҫӗклемерӗр. Халь ӗнтӗ сирӗн вӑхӑт. Тӗттӗм ирӗкӗ ҫитрӗ. Арестована. Асӑрхӑр ӑна! Салтаксем Иисуса кил картине илсе кӗнӗ те унран кулма, мӑшкӑлама пуҫланӑ. Акӑ патша тумӗ! Кала, ӗкӗтмелле пирӗн, а? Эсир хӑтаратӑр-и пире, сирӗн правительство? Эсир хӑтаратӑр-и? Иисуспах ҫакӑ та Эпӗ ӑна нихӑҫан та курман. Пӗрле пулнӑ. Эпир санӑн тарҫусем. Хисеплесе пӑхма кӑмӑллӑ-и? Эс те вӗсен ушкӑнӗнче. Эп вӗсемпе мар. Эпӗ лайӑх астӑватӑп, ҫак ҫын Иисуспа пӗрле пулнӑ, вӑл та Галилейӑран-ҫке. Тасал! Эс мӗн каланине те пӗлместӗп эпӗ. Иисус Петр ҫинелле ҫаврӑнса пӑхнӑ. Петр хӑйне Иисус кӗҫӗр автан авӑтиччен эсӗ мана пӗлместӗп тесе виҫӗ хут тунӑн тенине аса илнӗ. Турӑҫӑм, Каҫар мана ҫылӑхлӑскере. Мӗнле ҫылӑха кӗтӗм эпӗ? Эс пирӗн аттесене те сӑмахусене итлемешӗн каҫарнӑ. Эсӗ вӗсене кӳренсен те пӗтерме шутламан. Эсӗ вӗсене юратнӑран хӗрхеннӗ каҫар мана та. Хӑвӑн чуруна, Турӑҫӑм. Сана кам ҫапрӗ? Тепрехинче пӗлме тӑрӑш. Чарӑнӑр. Тӑхтӑр тетӗп. Синедриона илсе кайӑр. Ут! Пуп пуҫлӑхсен совечӗ Иисуса ыйтса тӗпчеме пухӑннӑ. Кала пире, эсӗ-и вӑл Христос? Каласан та, эсир ӗненес ҫук. Хӑвӑртан ыйтсан та мана тавӑрса калас ҫук. Кунтан малашне этем ывӑлӗ хӑватлӑ Эсӗ Турӑ ывӑлӗ? Эп Турӑ ывӑлӗ. Ан ӑна ҫавӑн пек калама. Айӑплӑ. Халӗ эпир йӑлтах илтрӗмӗр. Пилат патне илсе кайӑпӑр. Суд тӑвас пулать. Тот! Иисуса Понтий Пилат патне илсе кайнӑ. Пилат Рим влаҫне тытса тӑракансенчен чи хаярри пулнӑ. Вӑл пиншер ҫынна ҫакса вӗлернӗ. Мӗн кирлӗ сире манран тул ҫутӑлнӑ ҫутӑлман? Ҫынсене пӑсакана илсе килтӗмӗр. Вӑл пасарта та, чиркӳре те ҫынсене пӑлхатнӑ. Мӗн кӗтет ӑна? Тӗрме. Эп ку ҫынта айӑп курмастӑп, курмастӑп. Айӑпне тупрӑмӑр. Халӑха кесаре куланай ан парӑр тесе хистет. Хӑйне Христос патша тет. Патша? Эсӗ вӑл иудей патши? Тӗрӗс калатӑн. Вӑл Галилейӑра пуҫланӑ та халӗ кунта килнӗ. Галилейӑра? Вӑл Галилей ҫынни. Апла пулсан ӑна Ирод патша суд тутӑр. Ирод халь Иерусалимра ҫапла мар-и? Илсе кайрӑм ун патне. Кам тетӗн-ха эс хӑвна? Тата эс апостол текенсем камсем? Сана тӗлӗнтермӗш тума пӗлет теҫҫӗ. Кӑтарт мана. Ман патшам, вӑл ҫынсен ӑсне пӑтратать. Вӑл хӑйне патша тет. Ҫакӑ-и? Патша? Сирӗн Величество. Хӗнӗр ӑна! Илсе кайӑр Пилат патне. Унӑн ӗҫӗ. Ку этем вӗлермеллех айӑплӑ мар. Ӗнеттерӗп те ӑна, кӑларса яма хушӑп. Праҫник ячӗпе санӑн тӗрмерен пӗр ҫынна кӑлармалла пулать. Варавӑна эс хӑтар. Ҫапла. Ӑна вӗлертер. Ҫапла, Варавӑна ирӗке кӑлар. Ӑна пӑтала! Эсӗ тата эсӗ, хӗнӗр ӑна! Мне кӗтет эс, Пилат! Вӑл чӑн та Иисус! Ан тӗкӗнер ӑна! Вӑл Христос вӗт! Вӑл никама та япӑх туман! Ҫӗкле ӑна. Халӑх Иисуса пӑталаса ҫакма ыйтса хаяррӑн кӑшкӑрнӑ. Пилат Иисуса ҫакса вӗлерме килӗшнӗ. Хӑйӗн указӗпе, пуп пуҫлӑхсем ыйтнипе Варавӑна ирӗке кӑларнӑ. Ӑна ҫын вӗлернӗшӗн тата пӑлхав ҫӗкленӗшӗн хупнӑ пулнӑ. Ҫав указпах Пилат Иисуса пӑталаса ҫакма хушнӑ. Ертме парӑр. Каланӑ. Ҫул парӑр. Парӑнӑр. Кайӑр. Парӑн тенӗ. Эй! Мӗн Эпӗ килне Симон хисеплӗ ҫыннӑм. Кил-ха кунта. Салтаксем Симона Иисус хыҫҫӑн хӗрес тытса пыма хушнӑ. Эпир йӗретпӗр саншӑн, Иисус. Ӗҫ ҫакна, ӗҫ. Ӗҫ, Турӑҫӑм, ӗҫ. Иерусалим хӗрӗсем, маншӑн ан йӗрӗр. Хӑвӑршӑн, хӑвӑр ачӑрсемшӗн йӗрӗр. Ешерекен йывӑҫа ҫапла тӑваҫҫӗ пулсан, хӑрӑккине мӗн пулӗ? Турӑ ҫӑлтӑр сана. Кӗл тӑвӑпӑр саншӑн. Калар, кунта, аялта, часрах, часрах, ват ҫапла, Удар, удар, ан чарӑнӑр, часрах, хӑвӑртрах, хускалӑр унта. Эсир малалла утар. Лайӑхрах ҫыхӑр. Аттем, каҫар вӗсене. Мӗн тунине хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Вӑл ыттисене ҫӑлнӑ. Ӗнтӗ хӑйне ҫӑлтӑр. Ҫӑл хӑвна, енчен те эсӗ Христос пулса кӗрес ҫинчен ан! Хӑвӑн пӗр тӗлӗнтермӗшне кӑтарт. Малтан каланӑ пекех Иисуса икӗ вӑрӑ-хурах хушшине пӑталанӑ, ҫӗршер ҫул каялла каласа хунине пурнӑҫа кӗртнӗ. Ку ахаль тум мар, тӗлӗнтермӗш тум. Эй, яр, антарна! Итӗр хатӗр шӑпа яратпӑр. Ах, эс телейлӗ-ҫке! Ун пуҫӗ тӗлне ку Иудея патши тесе ҫырса ҫапнӑ. Эсӗ Иудея патши пулсан хӑвна хуҫӑл. Эсӗ, Христос, Христос, пулсан, ҫӑл хӑна та, пире те хӑвӑнпа пӗрле. Турӑран та хӑрамастӑн-и? Ӑна та вӗлермелле тунӑ-ҫке. Сан пекех. Вӑл нимӗнле усал ӗҫ те туман. Аса илсе мана, Иисус, хӑвӑн патшалӑхна кӗрсен. Чӑн калатӑп сана. Паянах манпа пӗрле райра пулӑн. Кӑнтӑрла пулнӑ ҫакӑ. Сасартӑк хӗвел тӗттӗмленнӗ те тӑхӑр сехетчен ҫӗр ҫинче сӗм тӗттӗм тӑнӑ. Иерусалим чиркӗвӗнчи чаршав ҫурмаран ҫурӑлса аннӑ. Атем. Сывлӑшӑма сан аллуна паратӑп. Ҫак пулса иртнӗ ӗҫе сотник курсан ҫапла каласа Турра мухтанӑ. О, Турӑҫӑм! Ку ҫын чӑнах та тӳрӗ чунлӑ пулнӑ. Аслисен совечӗн членӗ Иосиф ятлӑ ырӑ чунлӑ та тӳрӗ ҫын, Иисуса пӑталас кавара хутшӑнманскер, шӑматкун ҫитиччен Иисус ӳтне пытарма Пилатран ирӗк ыйтнӑ. Каҫар пире, Туррӑмӑр ӳчӗ хыҫҫӑн утатпӑр. Юрӗ, тархасшӑн. Часах шӑматкун ҫитет, кайрӑмӑр. Шӑматкун иртсен хӗрарӑмсем виле патне ырӑ шӑршӑллӑ япаласем илсе пынӑ. Виле хунӑ ҫӗртен йӑвантарнӑ чула курнӑ. Виле патне кӗрсен унта Иисусӑн ӳчӗ ҫуккине асӑрханӑ. Чӗрӗ ҫынна вилесем хушшинче ан шырӑр. Вӑл чӗрӗлсе тӑчӗ. Астӑватӑр-и мӗн терӗ вӑл сире? Этем ывӑлне ҫылӑхлӑ ҫынсен аллине тытса парӗҫ. Ӑна пӑталӗҫ. Виҫҫӗмӗш кунне вӑл чӗрӗлсе тӑрӗ. Итлӗр! Тупӑк умӗнче чула йӑвантарнӑ. Тупӑкра пирӗн Иисус ӳчӗ. Ҫук. Мӗн? Иисус ӳчӗ ҫук тетӗр-и? Унтан хӗвел пек ҫиҫсе тӑракан икӗ ангел пирӗн ума тухса каларӗҫ. Мӗн эсир чӗрӗ ҫынна вилесен хушшинче шыратӑр терӗҫ. Ӗненӗр пире. Ӗненӗр. Ку тӗрӗс. Кайӑр хӑвӑрах курӑр тупӑкунта пушӑччӗ Иисусӑн ӳчӗ те ҫукчӗ унта. Петр сан пире ӗненмеллех. Иисус хӑйӗн икӗ вӗренекенсене курӑннӑ. Лешсем хумханса ытти вӗренекенсем патне таврӑннӑ. Иисус чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ, вӑл Симона курӑннӑ. Килте пынӑ чух эпир ӑна палламан. Ҫӑкӑр панӑ чух палларӑмӑр. Эмаусра унта мӗн тума кайнӑ вӑл? Канӑҫлӑх пултӑр. Мӗншӗн хӑратӑр эсир? Мӗншӗн сире ун пек шухӑшсем кӗреҫҫӗ? Пӑхӑр, аллӑмсене, урамсене. Ку эпӗ хамах. Тӗкӗнсе пӑхӑр ӗненӗр. Манӑн ӳт те, шӑмӑ та пур, сывлӑшӑн вӗсем ҫук. Сире мӗн калани йӑлтах пурнӑҫланчӗ. Сирӗнпе пулнӑ хушӑра ман ҫинчен авалхи Моисей законӗнче пророксен ҫырӑвӗнче ҫырни вырӑна килчӗ. Унта ҫапла каланӑ. Вилсен виҫӗ кунран Христос чӗрӗлсе тӑрать тенӗ. Ун ячӗпе Иерусалимран пуҫласа пур халӑхсене те ӳкӗнесси, ҫылӑх каҫӑрӑнасси ҫинчен вӗрентсе ҫӳремелле. Сирӗн ҫине эпӗ хам аттемҫӗм пама пулнине яратӑп. Ҫӳлтен хӑват иличчен эсир Иерусалим хулинчех юлӑр. Турӑ сыхлатӑр сире. Ҫӳлте те, ҫӗр ҫинче те пур ирӗке те мана панӑ. Пур халӑхсене те кайса вӗрентӗр, ашшин, ывӑлин, таса сывлӑшин ячӗпе тӗне кӗртӗр. Эпӗ мӗн каланине пурне те тытса пыма вӗрентӗр. Эпӗ тӗнче пӗтичченех куллен сирӗнпе пӗрле пулӑп. Аминь. Иисус Христос ӳтне хунӑ тупӑк пушӑ пулнӑ. Ӑна пӑталаса вӗлернӗ хыҫҫӑн вӑл виҫӗ кунтан чӗрӗлнӗ. Вӑл чӗрӗ. Паян вӑл санӑн пурнӑҫна кӗресшӗн. Иисус хӑй ҫапла каланӑ. Чӗрӗлӗх те пурнӑҫ та эпӗ, мана ӗненекен вилсен те чӗрӗлӗ. Христос вилсе чӗрӗлнӗ кунранпа 2000 ҫула яхӑн иртрӗ. Вӑл пурӑнать паян та. Унӑн витӗмлӗ вӑйӗ тӗнчере виҫесӗр. Мӑнкӑмӑллӑ пуҫлӑхсем ҫут тӗнчене килнӗ те кайнӑ. Тӗнчипе паллӑ корольсемпе ученӑйсем, писательсемпе философсем те сӗмлӗхе ҫухалнӑ. Иисус паян та пурӑнать. Этемлӗх историйӗнче Христос ячӗ пӗртен-пӗр. Библи вӗрентнӗ тӑрӑх Иисус Мария ятлӑ хӗртен ҫуралнӑ. Пурнӑҫӗ те унӑн пӗртен-пӗр пулнӑ. Вӑл таса та ҫылӑхсӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ. Ҫӗр ҫинче никам тума пултарайман тӗлӗнтермӗшсем тунӑ. Вӑл ҫынсене юрату, ҫӗнӗ пурнӑҫ тата каҫару сӗнет. Ҫак чӗнӳ кирек ӑҫта пулсан та, пур ҫӗрте те ӑна йышӑнакансене ҫӗнӗ пурнӑҫ, ҫӗнӗ шанчӑк парать. Ун пек хӗрес ҫинче вилекен те пӗртен-пӗр пулнӑ. 2000 ҫул каялла Турӑ хӑйӗн пӗртен-пӗр ывӑлне Иисуса ҫынсен ҫылӑхӗшӗн ҫӗр ҫине ярса парне панӑ. Вӑл саншӑн вилнӗ. Ун пек чӗрӗлсе тӑни те пӗртен-пӗр пулнӑ. Ҫакӑ пирӗн историри чи тӗлӗнмелле япала пулса тӑнӑ. Иисус вилӗмрен чӗрӗлнӗ. Иисус ҫурални, унӑн пурнӑҫӗ, вилӗмӗ, чӗрӗлсе тӑни вӑл хӑй каланӑ пек Турӑ Ывӑлӗ пулса пӗтӗм этемлӗхе ҫӑлакан иккенне кӑтартса парать. Иисус Христос паян та пурӑнать. Вӑл сан пурнӑҫна кӗрсе санӑн ҫылӑхусене каҫарать, пурӑнма вӑй парать. Итлӗр унӑн сӑмахӗсене. Килӗр ман пата асап-хӗн куракансем, эпӗ сире ҫӑмӑллӑх парӑп. Эпӗ ҫул та, чӑнлӑх та, пурнӑҫ та. Манӑн урлӑ каймасан мана тем патне никам та пыраймӗ. Библире ҫапла каланӑ: пурте ҫылӑха кӗнӗ пирки Турӑ вӗсене пилсӗр хӑварнӑ. Тата ҫапла каланӑ: ҫылӑхшӑн хаяр тавӑру вӑл — вилӗм. Турӑ ҫӑлакан Иисус Христоспа пурӑнма ӗмӗрлӗх чӗрӗлӗх парать. Иисус вилӗмӗ пирӗн ҫылӑхсемшӗн тӳлени пулнӑ. Халӗ вӑл кӗтет, санӑн пурнӑҫна кӗме хатӗр. Кур, эпӗ санӑн алӑкна шаккатӑп. Манӑн сасса илтсе алӑка уҫсан, эпӗ сан патна кӗретӗп. Христос юратӑвне, унӑн каҫарӑвне Ӗмӗрлӗх пурнӑҫ панине пӗлес тетӗн пулсан, сан ҫылӑхусемшӗн Турӑ парни пулнине ӑнланса, ӗненсе, ӑна хӑвӑн пурнӑҫна йышӑнмалла. Чӗрӳ ҫавӑн пек тума хушать пулсан, ӗненсе кӗлту. Вара Иисус Христос санӑн пурнӑҫна та кӗрӗ. Акӑ кӗлӗ тӗслӗхӗ. Иисус Турӑ, эс кирлӗ мана. Ман ҫылӑхсене каҫарттарасшӑн хӗрес ҫинче вилнӗшӗн тав тӑватӑп сана. Хамӑн пурнӑҫӑн алӑкне уҫса йышӑнатӑп сана. Аминь. Ҫак кӗлӗ сан чӗрӳ ыйтнине тивӗҫтерет пулсан, пӗр тӑхтаса тӑмасӑр кӗлту. Эпӗ ӑна майӗпен тепӗр хут калатӑп. Эс ман хыҫҫӑн каласа пыр. Иисус Турӑ, эс кирлӗ, кирлӗ мана. Ман ҫылӑхсене каҫарттарасшӑн хӗрес ҫинче вилнӗшӗн тав тӑватӑп сана. Хамӑн пурнӑҫӑн алӑкне уҫса йышӑнатӑп сана. Аминь. Халӗ кӗлтунӑ хыҫҫӑн Иисус Христос сан пата пырасса шансах тӑма пултаратӑн. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйне чӗнекен кирек кам патне те пыма пулчӗ. Санӑн ҫылӑхусене каҫарнӑ. Ҫак самантран эсӗ Турӑ ачи. Сана ӗмӗрлӗх пурнӑҫ парнеленӗ. Енчен те эсӗ тулли пурнӑҫпа тата телейлӗ пурӑнса ирттерес тетӗн пулсан, кашни кунах унпа, Турӑпа калаҫ. Христоса юратакансемпе тата унӑн ӗҫне тӑвакансемпе хутшӑн. Юлашкинчен вӑл тӳрӗ кӑмӑлпа сӑмах панине яланах асра тыт. Эпӗ нихӑҫан та пӑрахмастӑп сана. Ҫавӑнпа та мӗн тӗнче пӗтичченех санпа пӗрле пулӑп.